mna noSathana sikwi-equal status. uSathana sisidalwa namntu siso. Sidaliwe sobabili. Singumsebenzi wezandla zikabantu sikaThixo. uSathana besezulwini wagqoka. So uphumile mna ndisaya. Khona into common ukuthi ngesizulu. Senjuba mna ndisaya yena sephuthi. Usobabaye. Yezeko. Njengoba lapha phambi kwenu nje ndingumfundisi othanjisiweyo, ne? noSathana naye uthanjisiwe. Waye uyikherobi ethanjisiweyo egumuthelayo. Qha ngoku umahluko mna ndithanjiswe through the arrangements of the church. Yena wathanjiswa uThixo. Funde kwi-institutions zelilizwe. Kakhangela kasifunda ngoThixo uduye napha kwiSigiriki neseHebhere uyofunda o-alpha beta gamma epsilon jonga ngalo lonke elo xesha uzama uphanda ngoThixo. uSathana wayesima phambi koThixo akadinga iSigiriki neseHebhere. Kangangoba wagraduate kwiiyunivesithi zasezulwini. Kangangoba ndiyamfuna umfundiso loma noSathana ngokumazi uThixo akakho. Akakazalwa and akawubasazalwa. Indoda inye enokuma ishumele ngoThixo abantu baphambane beme uSathana, because he was a covering cherub. Ebesithi uThixo xeshele etroni zisiza ingelosi. Hayi, zisiza ingelosi. Sizingelosi izokuma ikwaya phambi koThixo. Thixo ehlele etroni eme phambi kwayo uLucifer before the fall. Ebesitha kuma phambi kwayo uLucifer. Ikholelwe xa ndisithi kuwe imelodika yayingekho xa kuthathwa ikhi. Ikhimos uyicofa kwinansi kezifo. uLucifer wayephuma iparts ezi-4 ngexesha elinye. Wayecula ngathi unokhokho kwabane. Wayekhupha isoprano, icontralto, itena nebass ngexesha elinye. Ibisithi yawugqiba ummemelela ikwayara yasezulwini. Uhlokome in the rings of heaven. Emveni koko abethi yuthe ajika jonge kulonge nakuphasa. Abethe few steps forward march. Kunyuka inkungu yokuqaqawo izokumambathisa. Ibinguyo besima phambi koThixo ajongane noThixo. Akakabikho umfundisi ojongana noThixo. uSathana asekho abantu